Oke, kita lihat ada razia, ada razia, ada razia. Hah, giliran gini aja ada razia. Aduh. Misi Pak, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah. Lewat. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. German. Halo, tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi gue Nizar Motovlog. Kali ini ada yang beda karena hari ini gue mau COD ban Pirelli Diablo Corsa 2 dan pelek BRT tentunya sama kayak punya gue, tapi ini warna gold. Jadi buat teman-teman yang mau pesan silahkan WhatsApp di nomor yang ada di deskripsi video. Jadi kita mau antar ke bengkelnya Peko karena motornya sudah standby di sana. Agak repot ini. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Sedikit panasin dulu karena belum dipakai. Semoga nggak jatuh ini. Oke. Kita jalan dan kita mau berniaga dulu ya. Biasanya gue nggak pernah bikin video, tapi kayaknya seru juga kalau kita record perjalanan bawa beban. Biasanya kebut-kebutan nggak bawa beban, ini kita bawa beban. Lumayan mengerikan, takut jatuh. Karena kalau jatuh bakalan repot ngikatnya. Aduh, mau hujan lagi. Semoga aman gak hujan ya. Serus, ngeri-ngeri sedep kalau hujan. Karena habis dicuci juga. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Dan settingan motornya lagi kacau. Kacaunya nggak bisa lari ini motor, serius. Aduh, parah banget, ngok banget ini gara-gara kita lagi nyoba MJPJ 25185 karena kemarin nyari 165 nya kosong. Mau nggak mau gue nyari yang ada dulu. Bengkel di sini mana? Tutup. Di bengkel sebelah kiri ada kenal gue soalnya. Anjing, calon ibu-ibu beloknya suka nggak ngasih jeda, langsung banting kanan. Aduh, kita lewat jalur biasa karena ini jalur paling dekat. Oh, klakson masih nyala ya, masih normal. Klakson normal, sen normal. Sorry nggak ngeber, takut belakang berisik karena gue pakai PK3. Jadi produksi packing power itu di Sumatera, tapi gue sebagai owner di Jakarta, kalian bisa pesan ke gue. Stok ready ada di gue. Jadi buat teman-teman yang mau pesan, ada nomor admin yang tertera di bawah video. Setiap video gue ada nomor WhatsApp yang memang untuk kalian bisa hubungi untuk pemesanan merchandise tim petakilan, spare part motor, bahkan knalpot. Utama knalpot sih, stok ready terus karena sering habis juga. Jadi kalau misal habis biasanya sih inden 3-4 hari lah sampai stok ready di Jakarta. Aduh, banyak juga yang pakai racking. Tapi ada yang kelupaan nih, gue kayaknya belum ngikat helm ini. Aduh, belum ngikat helm. Gue mikir dulu. Ngikat helm. Wait.
Oke, sudah kikat rapi. Gue pakai helm array dan intercomnya pakai track. Jadi buat teman-teman yang nanya, kamera gue pakai GoPro Hero 4. Mikrofon gue pakai Boya LM20. Jadi buat teman-teman yang nonton full YouTube gue pasti udah tahu spek motornya juga. Spek motor standar, belum porting karena Pak Eko nggak mau porting, hanya bermain di CD upgrade. Gear depan belakang 1535. Standarnya ini bisa tembus di 133 doang, belum lebih dari itu. Karena memang torsinya memang segitu sih. Termasuk udah kencang juga karena motor belum porting dan karbu juga standar. Overall buat ngejar waktu oke lah, aman. Enak banget nih. Sudah mulai sedikit paham settingan motornya. Jadi ini motor kenapa nggak bisa lari? Karena nunggu kompresinya padat baru nendang. Apa karena MJPJ-nya terlalu besar? Mari kita konsultasikan ke Pak Eko. Kenapa bisa begitu? Karena biasanya gue pakai MJPJ 225 150. Ini kita nyoba aja. Karena 225 150 buat trek panjang itu berasa kehabisan bensin. Jadi bisa dibilang kekeringan. Jadi kita agak borosin dikit nih. Tuh, nggak lari tuh. Kalau digas kenceng lagi bisa ngangkat, ngeri. Aduh, buat teman-teman gimana nih, para penunggang e-racing? Seberapa paham kalian tentang mesin e-racing? Lebih khusus karakter mesin motor kita sendiri ya. Kalau gue pribadi sih cuman tahu-tahu dikit, karena sisanya semua gue serahin ke bengkel. Dan paling gue ngeliatin doang. Yang penting-penting aja lah, kayak ganti oli, ganti busi, itu gue bisa. Sisanya buat Pak Eko. Aduh. Jadi cuman ya gitulah, kita cuman belajar yang penting-pentingnya aja. Kayak bongkar-bongkar bisa, tapi pasangnya gue nggak yakin bisa. Dan nggak yakin bautnya juga terkumpul semua. Karena itu keahlian gue ya gitu, bisa bongkar nggak bisa pasang. Oh, misi. Agak miring-miring nih kayaknya nih, nggak aman. Soalnya kemarin ngikat behel jatuh dan mau kelindes motor, dan yang lindes mau jatuh. Gue hampir aja jantungan. Karena kalau sampai jatuh ya gitulah, kita banyak problemnya. Salah satunya harus ganti rugi. Kedua ya kasihan juga sih yang lihat jatuhnya juga. Oh, padat nih, fix padat banget. Ya ginilah anak rantau. Resiko anak rantau nggak bisa nganggur. Kalau nganggur mending balik ke rumah. Karena biaya hidup di Jakarta nggak sedikit. Jadi buat teman-teman perantau semua, semangat ya. Yang sekarang masih kerja ataupun yang lagi nggak kerja, semoga yang lagi kerja lancar kerjanya dan dipermudah.
Dan yang masih belum kerja semoga segera mendapatkan pekerjaan, amin. Karena setelah COVID ini memang teman-teman banyak yang kena PHK juga. Teman-teman sekitar kita juga banyak yang kena PHK. Sabar pokoknya. Semoga Allah ganti rezekinya di tempat lain atau sedang menunggu ya. Baru. Aduh, serius ngantuk. Naik motor pelan kayak itu ngantuknya minta ampun. Ini gue ngantuk nih bro, asli. Dan doa gue sih semoga dolar YouTube gue nggak pada kuning ya. Karena dolar YouTube gue itu banyak yang kuning bro. Karena indikatornya mungkin karena ya kebut-kebutan sih. Yang paling ngebikin dolar kuning itu karena itu sih, karena kebut-kebutan. Sisanya kalau santai atau cuma sekedar review sih aman, nggak ada pengaruh buat dolar kuning. Tapi kalau naiknya santai kayak gini sih insya Allah sih aman. Oh, malah kena macet kan. Gini nih, kalau jam tanggung ke bengkelnya Paiko masih macet. Kalau misal mau ke Paiko, kalau nggak jam 10-an, jam malam sih jalurnya aman. Kalau siang gini tuh mesti daerah sini tuh macet. Udah langganannya macet parah. Ya nggak parah-parah banget sih, tapi ya tetap aja sih bikin mager. Nggak bisa leluasa gaspol. Masih lumayan padat. Dan di depan biasanya banyak pemotor lawan arah nih kayak gini nih. Ini lawan arah nih. Dan hampir setiap hari ramai, dan mereka lebih galak daripada yang melewati jalan yang bener. Serius. Oke, sepertinya di depan ada razia. Oke, kita lihat ada razia, ada razia, ada razia. Hah, giliran gini aja ada razia. Aduh. Misi Pak, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, lewat. Aman, ya Allah, aman, motor lengkap, lampu nyala ya. Gila, motor ganteng gini ketilang. Sorry Pak polisi, lewat dulu. Aduh, ada ngeri-ngerinya ini. Enaknya motor lengkap tuh gitu, ada polisi, mau ada razia gabungan, mau ada razia apa-apa, aman, tetek hatinya, iya nggak? Jadi buat teman-teman nih, selera sih ya, tapi kalau gue sih lebih suka setelan standar, dimana sangat aman sekali buat bepergian kemanapun, bahkan sampai ke ujung dunia. Iya kali motornya sampai. Jadi style standar ini ternyaman, selain dinaikin enak, ya gitulah, aman dari segala apa nih, segala operasi ya. Spion pakai ya kan, lampu nyala terang, pajak jalan, surat lengkap, SIM ada, udah merdeka. Salah ngambil jalur. Kenapa ini macet banget? Tidak seperti biasanya di sini macet parah. Mana ngantuk lagi? Astagfirullahaladzim. Kalem. Yang pengen tahu lokasi bengkelnya Paiko, kalian bisa ketik di map itu Fauzi Motor Kapuk.
Di situ bakal ketemu titik bengkelnya di Jalan Gang Jambu Kapuk. Dan sudah terdaftar juga di Google Map. Jadi kalian tinggal ngikutin map aja ya. Oh, terserah. Bentar lagi sampai, bengkel Pak Eko ada di sebelah kanan. Bentar lagi sampai, I'm coming Pak Eko. Oh, oke, tetap kalem. Oh, Pak Eko, aduh, ini Pak Eko-nya. Belah mesin lagi. Tolong Pak Eko nih. Pelak. Aduh. Set. Salam sih. Kita close dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.